Next week. La semana que viene. La semana que viene. Monday. Lunes. Lunes. September 15, 1821. El 15 de septiembre de 1821. El 15 de septiembre de 1821. Saturday. Sábado. Sábado. The month. El mes. El mes. Sunday. Domingo. Domingo. Last year. El año pasado. El año pasado. Today. Hoy. Hoy. It is August 1st. Es el 1 de agosto. Es el 1 de agosto. November. Noviembre. Noviembre. Leap year. Año bisiesto. Año bisiesto. The calendar. El calendario. El calendario. September. Septiembre. Septiembre. June. Junio. Junio. The weekend. El fin de semana. El fin de semana. Semester. Semestre. Semestre. The date. La fecha. La fecha. May. Mayo. Mayo. October. Octubre. Octubre. Next year. El próximo año. El próximo año. Tuesday. Martes. Martes. The week. La semana.
La semana. July, Julio. Julio. February, Febrero. Febrero. December, Diciembre. Diciembre. March, Marzo. Marzo. summer, Verano. Verano. the year, El año. El año. Thursday, Jueves. Jueves. August, Agosto. Agosto. quarter, Trimestre. Trimestre. yesterday, Ayer. Ayer. last week, La semana pasada. La semana pasada. Friday, Viernes. Viernes. it is May 30th, Es el 30 de mayo. Es el 30 de mayo. autumn, Otoño. Otoño. July 4th, 1776. El 4 de julio de 1776. El 4 de julio de 1776. Tomorrow, Mañana. Mañana. spring, Primavera. Primavera. winter, Invierno. Invierno. Wednesday, Miércoles. Miércoles. January, Enero. Enero. April, Abril. Abril.
It is April 18th, 2024. Es el 18 de abril de 2024. Es el 18 de abril de 2024. If you've enjoyed this video, please press the like button or subscribe. That would really help the channel. Thank you very much.